ngenes temen nek udan omahe banjir terus kok ya Allah. Apakane melas temen merembes sendiri dalam omah udan banjir kayak gini pawone banjir dipane banjir tapi dek udan pada ayam tentram bisa turu bisa jeko-jeko namanya ora udan pada melayu merana merene sibuk ngurusi ember wala bayune ember ora cukup ora bayi sabar ya Pak. Semoga sekali rezeki bunda neng omah itu lebih nyaman mana. Thank you.